Atari kilka lat temu próbowało wrócić na rynek konsol, wypuszczając coś, co miało być chyba w założeniu współczesną właśnie konsolą, ale w momencie premiery było za drogim, przestarzałym minikomputerem, za to w genialnie wyglądającej obudowie. Mowa tutaj oczywiście o Atari VCS. Minęło trochę czasu, a Atari się chyba zmieniło. Postawiło na gry, postawiło na społeczność, a przede wszystkim postawiło na retro. Efektami tej zmiany jest reedycja konsoli, która miała swoją oryginalną premierę w roku 1977, która wtedy także nazywała się VCS, Video Computer System, ale tą nową wersję znamy bardziej z jej nazwy z roku 1982, bardziej chyba też znaną w dzisiejszych czasach. To oczywiście Atari 2600, a teraz już Atari 2600 Plus. Jak tym razem wyszedł firmie Atari powrót do przeszłości? Czy jest to skok na kasę, czy jest to list miłosny dla fanów retro? No i w co możemy na tym zagrać? Już Wam o tym opowiadam. Jestem ogromnym fanem tej konsoli, a raczej jej oryginału. Wychowałem się na jej klonie, popularnie zwanym Rambo, jaki mój młodszy brat dostał na komunię w roku 90. W szafie mam zarówno jego, jak i najstarszą wersję VCS, jak i tą ciut młodszą 2600, jak i najmłodszą Juniora. I to wszystko nie w jednej kopii. Mówi się, czy może raczej ja mówię, że żeby mieć tolerancję dla tego wiekowego sprzętu i żeby nie bać się tych naprawdę wiekowych gier na niego wydanych, trzeba się na nim wychować. A ja się na nim wychowałem i posiadam coś więcej niż tolerancję dla Atari 2600. Ja po prostu kocham tą konsolę. Cześć, tu Borkę Retrogralnia, a dzisiaj czas na recenzję nowej, starej konsoli Atari 2600 Plus. Wcześniej zapraszam do odwiedzenia strony partnera tego odcinka, firmy PCBWay, na której to zaczął się właśnie najpierw czarnopiątkowy, a wkrótce świąteczny festiwal promocji. To doskonały czas, by zamówić sobie ze zniżką różne customowe płytki PCB, na przykład takie, jakie użyłem do stworzenia multi-cartridge'y 16, 8 i 4 gry w jednym dla konsoli właśnie Atari 2600, ale z myślą o plusie. Plus możecie sobie teraz z okazji promocji nawet jakąś nagrodę wylosować. Plus możecie otrzymać kupon do $100, jeśli przygotujecie jakiś świąteczny projekt i podzielicie się z nim ze społecznością. Także zapraszam na stronę PCBWay, a my wracamy do Atari 2600 Plus. Jak wyglądało oryginalne Atari 2600, każdy widzi. A jakie jest to nowe 2600 Plus? No przede wszystkim nie jest wzorowane na wersji 2600 z roku 82, ale pierwszej wersji tej konsoli z roku 77, którą zwano VCS. Tylko współczesne Atari niestety już sobie tą nazwę zużyło na inny produkt, plus jak mówiłem, ta nazwa 2600 jest chyba bardziej znana, ale trzeba przyznać, że to pierwsze VCS ze swoimi drewnianymi wstawkami wygląda wręcz obłędnie i jest to jednak najbardziej kultowa wersja designu tej konsoli. Nic więc dziwnego, że nowa wersja, ta z plusem, wzorowana jest właśnie na niej. Właściwie na jej drugiej, mniejszej rewizji, w której mamy na przodzie 4 zamiast 6 przełączników. Byłem pewien, że mam taką wersję w szafie, ale okazało się, że niestety nie mam i teraz mi smutno. Spoglądając na nową konsolę, trzeba przyznać, że Atari na design i wykonanie nie żałowało ani czasu, ani pieniędzy. Jest on wzorcową kopią VCS-a, wykonaną z ogromnym pietyzmem i niezwykłą miłością do oryginału. Jedynym, co może zdradzić jej nowoczesność, są obecne z tyłu porty zasilania USB-C i wyjścia audio-wideo HDMI, plus to ślicznie podświetlane logo z przodu. Powiem Wam teraz, bo pewnie później zapomnę, konsola nadaje HDMI w rozdzielczości 720p, co jest dla mnie jej zaletą, bo raz, że łapie ją mój monitor Della, taki o proporcjach 4:3, oraz można też nawet znaleźć jeszcze telewizory CRT z wejściem HDMI w tej rozdzielczości, a dla posiadaczy lepszych ekranów 1080, 4K, 8K to już nie ma takiego znaczenia. Jakość wykonania zapewnia, jak się dowiedziałem z forów, ta sama fabryka, która produkuje konsole serii DC64 i DA500, także wykonanie jest prima sort. Konsola jest nieco mniejsza od oryginału, ale nie za dużo. Każdemu jednak, kto nazwie ją mini konsolką, chętnie rzucę rękawice,
bo zdecydowanie nią nie jest. I nie mowa tutaj tylko o wielkości, bo Atari 2600 Plus nie jest wcale mini. Ba, jest większa od trzeciego modelu oryginalnego sprzętu, od Atari 2600 JR, zwanej popularnie Juniorem. Mówię też tutaj o jej funkcjonalności, ale o tym potem. Na obudowie znajdziemy dokładnie te same przełączniki co na oryginale, zasilania, przełączania trybu działania konsoli z kolorowego na czarno-biały, wyboru trybu gry, resetowania i startowania gry, a z tyłu zmiany trudności dla gracza pierwszego i drugiego. Mamy też dwa porty na kontrolery standardu Atari, wspomniane wcześniej nowoczesne złącza zasilania USB-C i wyjście HDMI oraz przełącznik trybu generowania obrazu z proporcji 4:3 na 16:9. Z przełącznikami mamy tutaj dwie zabawne sytuacje. Pierwsza jest taka, że część ludzi już uznała, że przełącznik kolor na czarno-biały coś im nie działa, bo w niektórych grach nic nie robi. Spieszę donieść, że to normalne. Ten przełącznik, jak i wszystkie inne prócz zasilania, to przełączniki programowe. To, jak są opisane na obudowie, zawsze było tylko, można powiedzieć, opisem ich najczęstszego zachowania, ale zachowaniem tym rządzili programiści. I tak tryb czarno-biały po prostu w pewnym momencie nie był już wbudowywany w gry, bo mało kto miał jeszcze taki telewizor czarno-biały, przynajmniej w Ameryce. Druga sprawa, zabawniejsza, przyciski trudności A, B. Otóż projektanci softu dla Atari 2600 Plus popełnili tutaj mały błąd. Aż się dziwię, jakim to wyszło. Otóż na tych przyciskach A to trudność mniejsza, B to trudność większa, a na starych oryginalnych konsolach A to Advanced, a B to Beginner, czyli odwrotnie. Oj, szykuje się już nam pierwsza łatka do oprogramowania. A właśnie, oprogramowania. Czymże właściwie jest ta konsola? Jest to maszyna mająca pozwolić nam na granie w gry ładowane z kartridży z oryginalnych konsol Atari 2600 oraz 7800. Po to właśnie ma na środku port na kartridże. Sama nie posiada w środku ani jednej wbudowanej gierki. Żeby w coś zagrać, musimy mieć własne kartridże z grami, który jeden na szczęście znajduje się w zestawie. W samej konsoli znajdziemy płytkę ze współczesnym chipem ARM, Rockchip z 4 rdzeniami, 256 MB pamięci RAM oraz 256 MB pamięci nieulotnej. Mamy więc tutaj moc porównywalną może z Pi 3, a może z Pi 02. W każdym razie dla Atari 2600 to chyba aż nadto. Dodatkowo w środku znajdziemy też płytkę z portem kartridża i układem, który zajmuje się zrzucaniem jego zawartości do konsoli. Ta zawartość następnie odpalana jest na zmodyfikowanym emulatorze Stella, najlepszym emulatorze Atari 2600 na rynku, a jeśli włożymy do konsoli kartridż z Atari 7800, gra odpala się na emulatorze ProSystem, najlepszym emulatorze tejże konsoli. Czy ja już wspomniałem, że mimo nazwy 2600 Plus konsola ta odpala gry także z nowszej konsoli 7800? Tak? To dobrze, to dobrze. Konsola ta jest więc takim współczesnym klonem opartym na emulacji. Trochę jak na przykład recenzowany przeze mnie Hyperkin Retron 77 czy... No w sumie nie mam innych pomysłów. Może tak jak Retron 5, ale ten akurat nie obsługuje Atari. Istnieją oczywiście mini konsolki Atari, jak liczne Atari Flashback czy nowe Atari Game Station Pro od My Arcade, które ma wbudowane 200 gier i może być ciekawą alternatywą dla 2600 Plus, ale nic innego w miarę współczesnego, co kojarzę, nie obsługuje oryginalnych kartridży. Tutaj kupując konsolę musimy być świadomi, że musimy też kupić lub posiadać już kartridże, najlepiej w większej ilości. Oczywiście, żeby nie było tak źle, jak już mówiłem, w zestawie z konsolą znajdziemy kartridż 10 w jednym z tytułami takimi jak Adventure, Combat, Dodgem, Haunted House, Maze Craze, Missile Command, Real Sport Volleyball, Surround, Video Pinball oraz Yars Revenge. Ale bądźmy szczerzy, raz, że jest to mieszanka gier dobrych, trudnych i takich może troszkę okrutnych, może nawet dobrze reprezentuje przekrój gier na tą konsolę, ale to nie jest lista moich ulubionych gierek. Swoją drogą mamy na tej liście kilka trudnych gier
trudnych do ogarnięcia, jak atarowska Zelda, czyli Adventure, albo ciekawy Haunted House, ale nie mamy do nich instrukcji obsługi. Nie rozumiem tego zupełnie. Jakbym chciał sobie przypomnieć lata piractwa, to bym sobie kupił Rambo. Nawet nie potrzebuję jakoś papierowych manuali, ale żeby chociaż był kod QR do strony z objaśnieniami. No nie ma. To dziwne. Jak widzicie, gry przełącza się za pomocą Deep Switcha, długopisem, ołówkiem, wykałaczką, długim paznokciem. Jest to praktycznie jedyna metoda wyboru na kartridżach wielogrowych, wyboru gry na kartridżach wielogrowych, jaka zadziała z tą konsolą, bo tak naprawdę nie uruchamia ona samego kodu gry z kartridża, a zgrywa jego zawartość pamięci do konsoli i dopiero tam tą zawartość odpala. Co za tym idzie, nie ruszą tutaj nam żadne współczesne multikartridżowe wynalazki oparte na ARMach, ESP, Raspberry i tym podobne i generalnie na kartach SD. Swoją drogą dlatego wykonałem niedawno te moje kartridże 16, 8 i 4 w jednym, bo korzystają one z tego samego mechanizmu co ten kartridż Atari 10 w jednym, a co zabawne mają takie same przełączniki jak ten kartridż, no innego koloru. Ja oczywiście posiadam w szafie kosz albo i 2 kosze oryginalnych gier na Atari 2600, nie będę więc cierpiał na ich brak, ale jeśli takowych nie posiadacie, to wiedzcie, że Atari zaczęło wydawać reedycje swoich hitów, ba nawet nowe i odnalezione gierki. Mamy tu jednak tylko jeden problem, ale o tym potem. Oprócz kartridża 10 w jednym znajdziemy też w opakowaniu kultowy Joy CX40 w wersji z plusem. Zrobił on na samym początku na mnie nie za dobre wrażenie, jeśli chodzi o łapanie kierunków na gumkach, ale potem, szczerze mówiąc, to wrażenie minęło i gra się na nim mi zaskakująco nieźle. Oczywiście jak na arcade sticka, bo ja nie lubię arcade sticków. Jestem tutaj koniec końców pozytywnie zaskoczony, jeśli chodzi o ten kontroler. Jedyną dziwną decyzją jest niedołożenie do tego Joya drugiego przycisku Fire, który co prawda pierwotnie w nim nie występował, ale jest potrzebny przy wielu grach, nie z Atari 2600, ale z 7800, które czasami wymagają do działania 2 Fire'ów. Także jeśli będziecie chcieli sobie zagrać w takowe, musicie posiadać jeszcze Joya lub pada do Atari 7800. A przy okazji na tym kartridżu mamy grę Combat działającą tylko na 2 osoby, a Joya mamy jednego. Oczywiście, albo może i nie oczywiście, ale na szczęście możemy do konsoli podłączyć dowolny Joy od Atari, Commodore czy Amigi. A wiem, że takie macie. No i rzecz ważna, Joy od Atari 2600 Plus zadziała Wam także na sprzęcie retro. Przy okazji nie mogę zapomnieć wspomnieć, że tą konsolę zafundowała mi społeczność, czyli Wy, moi kochani widzowie. Udało się ufundować nie tylko samą konsolę, ale jeszcze, myślę, niezbędny dla recenzji, choć dla Was pewnie zbędny dodatek, o którym zaraz opowiem. Tym dodatkiem są wiosełka, paletki, padle, jak zwał, tak zwał. W każdym razie jest to ten kręcony kontroler z Ponga, który był dodawany także do pierwszych modeli Atari VCS, bo wiadomo, klienci lubią grać w te gry, które już kiedyś grali. Muszę powiedzieć, że te paletki wyglądają identycznie jak oryginalne i oczywiście też działają na oryginalnej konsoli i vice versa. Do zestawu z wiosełkami dostarczany jest kartridż 4 w jednym z kilkoma grami je wykorzystującymi. Są to Breakout, taki atarowy Arkanoid, Video Olympics, gierka zastępująca oryginalnego Ponga, naprawdę klasyk, oraz Canyon Bomber, gra, która zupełnie wiosełek nie wykorzystuje, bo jest to gra, gdzie się wciska tylko przycisk Fire. Nie mam pojęcia, co ona tutaj robi. Oraz gra Night Driver, która nie jest przeznaczona na tego typu wiosełka, bowiem na Atari wydano ich 2 rodzaje. Wiosełka do grania w Ponga i gry sportowe, takie jakie tutaj mamy, oraz wiosełka do grania w samochodówki, które miały inny zakres ruchu potencjometru. Jasne, grać się da, teoretycznie, ale tak średnio. No i oczywiście tutaj też nie ma instrukcji obsługi do gier, choćby się pewnie przydała, żeby na przykład się dowiedzieć, że w Canyon Bomberze się niczym nie steruje, żeby nie myśleć, że coś się w wiosełkach popsuło. Jeśli chodzi o kompatybilność tej konsoli z oryginalnymi grami, jest ona bardzo duża, ale nie stuprocentowa. Znajdą się takie kartridże, których zaawansowane funkcje nie pozwolą na zrzucenie ich pamięci
do konsoli Atari 2600 Plus. Jest nim na przykład Pitfall 2, jedyny kartridż na Atari 2600, który posiadał w sobie dodatkowy układ graficzny i dźwiękowy, ale są też inne. Podobno zdarzają się też drobne błędy w emulacji pojedynczych gierek, ale jeszcze na nie nie trafiłem. Ważna rzecz. Nieważne, czy posiadamy kartridż europejski w PAL czy amerykański w NTSC, będziemy mieć zawsze poprawne kolory na ekranie. Dodatkowo konsola jest ewidentnie przygotowana do przyjmowania update'ów firmware'u, nowych emulatorów i oprogramowania układu zrzucającego pamięć kartridży, także miejmy nadzieję, że dostępne będą już niedługo łatki rozwiązujące drobne problemy, czy może nawet dodające nowe funkcje. Powiem Wam szczerze, że nie sposób mi w tym momencie wszystkich moich myśli o tym sprzęcie zawrzeć w formacie recenzji i nie sposób Wam też pokazać jej dłużej w działaniu. Dlatego też zapraszam Was od razu na poniedziałkowy stream z grania i gadania na jej temat, do którego link właśnie Wam się tutaj gdzieś powinien pojawić. Znajdziecie go również w opisie filmu. Oczywiście parę słów podsumowania Wam się należy i nawet więcej niż parę zaraz powiem. W tym momencie konsolę możecie tą kupić w zestawie z drugim joyem i kartridżem 10 w jednym za około 480 zł. Zestaw paletek i 4 gier to około 180 zł. Dodatkowy joy to 110 zł, no to akurat tanio jak na joystick retro. Dostępne są jeszcze u nas dwie gry po 130 zł, Berserk, genialny klasyk w nowym wydaniu i nowa gra indie Mr. Run and Jump. Tak jak wspomniałem na początku tej recenzji, Atari idzie teraz w retro i zaczyna wydawać reedycje starych gier na kartridżach, ale te są w tym momencie dostępne tylko w USA. W Polsce i w Europie macie tylko to, co wymieniłem wcześniej. W związku z tym zakup tej konsoli bez cienia wątpliwości mogę polecić osobom, które w swojej szafie mają już konsolki Atari 2600 czy Atari 7800 i kartridże do nich. Takie osoby jak ja. Zamiast dostać wylewu podczas podłączania konsol do współczesnych telewizorów, co jest praktycznie niewykonywalne bez modyfikacji sprzętowych tych konsol, tak by chociaż miały wyjście wideo, mogą podłączyć sobie teraz to prześliczne Atari 2600 przez HDMI i używać przy tym prawdziwych retro joyów i prawdziwych kartridży, bez bólu, z czystą przyjemnością. Jeśli ktoś z Was nie boi się eBaya, to też musicie wiedzieć, że kartridże do Atari za wielką wodą są tanie jak barszcz. Ceny zaczynają się od kilku do 10 dolarów za sztukę. Często można też je kupić po taniości w worku. Normalnie ich odpalanie na maszynkach w Europie ma ten problem, że mamy przez niezgodność PAL NTSC złe kolory. W przypadku Atari 2600 Plus nie ma już takiego problemu. Także za jakieś 100 dolarów, czyli drugą wielokrotność ceny tej konsoli, możecie mieć przy odrobinie polowania nawet 10-20, widziałem nawet 40 gier. Nie patrzcie na polskie ceny tych kartridży, są absurdalne. Oczywiście możecie też, jak już pokazywałem i jak ja zrobiłem, zrobić sobie sami taką składankę z grami. Swoją drogą, jeśli na Allegro pojawią się takie składanki już gotowe, to będzie znaczyć, że konsola Atari 2600 Plus naprawdę dobrze weszła. Konsola ta to też oczywiście zakup must have dla wszystkich zbieraczy rzeczy pięknych na półkę. Możecie się śmiać, ale znam takich wielu, a ta konsola jest naprawdę przepiękna. Jeśli jednak nie macie gier i nie zamierzacie ich kupować, a Atari kochacie lub po prostu lubicie, to bardzo możliwe, że dla Was lepszym zakupem będą wspomniane przeze mnie wcześniej konsole Atari Flashback czy Atari Game Station Pro, które posiadają już wbudowane w siebie naprawdę masę gier, chyba 150 i 200, ale to musicie sami sprawdzić, a ich cena jest podobna do ceny Atari 2600 Plus. Myślę, że wyposażeni w tą wiedzę możecie już teraz dokonać w miarę sensownego wyboru i ewentualnie udać się do sklepu po konsolkę. Zostawiam Was z tą myślą i żegnam się. Pozdrawiam serdecznie, Borg Retrogralnia.